Вянгура Давід, вучень 6 класу Покалюбіцької середньої школи. Владимир Дубовка. Родная мова, цудовная мова. Родная мова, цудовная мова. Ты наших дум, уток и основа. Мальчик дарунок от самой колыски. Ты самоцвет, яскравая низка. Кожна з їх барви дівосної має, вічним огнем зіхотіть не зграє. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую табе і разгоны крыніцы, чую табе і раскат на вальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгулле працы у родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слово вякамі стварана. І на вякі яно жыць застанецца, вечнае так, як народнае сэрца.